Уӕдӕ чи уыдысты Царциатӕ? Цы фӕд ныууагътой сӕ фӕстӕ? Кӕд ӕмӕ кӕм цардысты ӕмӕ куыд фесӕфтысты? Бирӕ зынгӕ ахуыргӕндтӕ бафӕлвӕрдтой ацы фарстатӕн сдзуапп кӕнын. Фӕкодтой иртасӕн куыстытӕ ӕмӕ рауагътой монографитӕ. Ныффыстой ӕрмӕджытӕ, цыран лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой Царциатыл. Царциатӕ, куыд Ирыстоны дыууӕ хайы хӕхбӕсты адӕмы фыдӕлтӕ, ахуыргӕндтӕн зындгонд уыдысты нудӕсӕм ӕнусы кӕрон. Уыдонӕй сбӕрӕг кодтой, Ирыстоны кӕй ис бирӕ бынӕттӕ, кӕдон баст сты Царциатимӕ. Хуссарварс, Едысы Царциаты калак, Сыбайы Царциаты къуыпп, Брытъаты Царциаты къуылдым, Стыр фӕзы Царциаты къӕдзӕх, Астӕуккаг Германы Царциаты уӕлмӕрдтӕ. Цӕгатварс та Цыми, Саниба, Кани, Тывгис, Лац, Хилак, Зынцъар, Унал, Ӕрхон, Захъхъа, Галиат, Джимара. Сарсиата – это аланы. Сарсиата – это специфическая военная прослойка аланская. И Руслан Георгиевич, и Юрий Альбертович Дицойтов в языковом смысле, в общем, это достаточно четко продемонстрировали. Так что Сарсиата Калаку, значит, Аланта Бнат, Аланта Фидар, значит, Сарсиата Камдариттар, что, значит, ирон топоними, ум, значит, иш барак Балвард Алантов. Нет ни малейшего сомнения, что это тоже Алания. Это аланская территория. Аланские цари эту горную зону взяли под контроль в VI-VII веках. То есть вот после великого переселения народов, после того, как, значит, изменились очертания большой древней Алании, которую уже сегодня понятно, что можно считать государством, то есть аланскому государственности уже около 2000 лет. Вот второй век это уже, значит, практически нет сомнений в том, что во втором веке вот это Аланское царство это государство. И вот такие масштабные работы по сооружению искусственных городищ насыпных с такой многометровой фортификационной системой, значит, с широкими стенами, рвами большими, глубокими и широкими и прочее, и прочее. Это все археологи уже практически это, значит, на массовом материале, их много, десятки таких древних аланских городищ. Значит, это невозможно сделать без государственной организации. И в этом смысле, значит, Жылдымашек это, ну, в горах высоко и прочее, но эта зона, еще раз повторяю, это тоже уже по археологическим и письменным источникам ясно. Понятно, это будет изучаться дальше и прочее, но главный, значит, вывод уже сегодня ясен. Детализация это, значит, всегда будет происходить, а, значит, то, что эта территория, территория центральной, значит, Осетии, высокогорье Аланское, значит, оно взято вот уже в средневековом новом кавказском государстве. То было кавказско-восточноевропейское, доходившее на севере до междуречия, значит, до Волги и Дона, да? А, значит, вот средневековая кавказская, значит, Алания, она уже была меньше масштабом, но на Кавказе это, в той эпохе это крупнейшая, конечно. Она уже в VI-VII веках контролировала целиком горную, значит, зону. И в этом смысле вопрос можно уточнять, кто построил, происхождение, в каком веке и прочее. 1500 лет назад это были владения Аланского царства. Историйӕ бӕрӕг у, Хуссар Ирыстоны Царциатӕ кӕй фӕзындысты астӕуккаг ӕнусы. Урстуалгомы цӕрджытӕ сын сӕ цӕрӕнуат хуыдтой Царциаты Калак. Калак тюркаг ӕвзагӕй тӕлмац кӕны куыд горӕт, афтӕ. Абоны боны барӕнтӕм гӕсгӕ, Царциаты Калак стыр цӕрӕнуат нӕу. Фӕлӕ уӕды рӕстӕджы бӕрзонд хӕхбӕсты цардуавӕртӕм гӕсгӕ нымад цыд стыр горӕтыл. Ахӕм бӕрзонд бынаты кӕй ӕрцардысты, уый дӕр у цымыдисон. Урс Туалгомыл цыд фӕндаг, кӕцы иу кодта Цӕгат ӕмӕ Хуссар Кавказ ӕмӕ стӕй Фӕскавказы. Царциаты Калачы ингӕнтӕ цы мигӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕхцатӕ ссардӕуыд, уыдон ӕвдисӕн сты, ацы адӕм кӕй архайдтой ӕрмдӕсныйӕ ӕмӕ уӕй кӕныны хъуыддаджы, ӕмӕ сын кӕй уыд бастдзинад Иран, Астӕуккаг Ази, Византийы цӕрджытимӕ. Афтӕ ма ацы мигӕнӕнтӕ ӕмӕ стӕгдартӕ ӕвдисӕн сты, Царциатӕ кӕй уыдысты алантӕ. Уый гуырдзиаг фыстыты Гуырдзыстон, дам, тӕтӕр, ома иранцы, персы. Басастой, пырхӕй кодтой, фӕлӕ уӕлдай, дам, бахӕццӕ сты сонг хӕхты онг. Ӕфцӕг чи уыд, кӕрӕй-кӕронмӕ уырдыг райдыдта Сау денджызы ӕви ӕфцӕгӕй фалдӕрдӕм бахызтысты. Ӕмӕ дзы фӕндӕгтӕ кӕм уыдис, уымӕйттӕ кӕуыл ацӕуой, уӕйгӕнджытӕ ӕмӕ мулкласджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ, сӕудӕджерадгӕнджытӕ, уыдон хъахъхъӕнын хъуыди. Мӕ бирӕ фидӕрттӕ сарӕзтой, мӕ дзы адӕм царди, цӕмӕй ӕфсӕдтӕ, цӕмӕй уыцы караванты хъахъхъӕной. Мӕ арвы комыл-иу куы рауди Цӕгатӕй Фӕскавказмӕ цӕвӕн арӕх-иу хӕсты тедтӕ дӕртӕ, уӕд-иу халты цыдысты. Уӕдӕ кӕд ласӕн Тӕрсели баздысты мӕ кӕд ӕрхызтысты мам дӕр ӕмӕ ӕмӕ нӕм хам дӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фидаргонд цыдӕр хамӕ. Уӕй дӕр дзы кодтой, ӕлхӕнгӕ дӕр кодтой, адӕмӕй дӕр тедтӕн уыди. Мӕ калакамӕн хуыйны. Дам сӕм сӕвӕрдтой хъахъхъӕнджытӕ. Мӕ сӕм сӕхи фаг нӕ кодта, сӕхи фсадӕй. Фӕлӕ бырӕттӕй, дам, баххуырстой мӕ уыдон хъахъхъӕдтой. Ӕнамалан тедтӕ мӕ ницы уыди, мӕ уыдон уыдысты ӕмӕ Мӕ ма иу калаки ноджыдӕр Мамысоны цур хъӕу Калак хуыйны. Уым ма разыны алантӕ уыйгӕнӕн нӕй. Фӕлӕ уым ницы уаддзӕн. Царциатыл бирӕ таурӕгътӕ ис, кӕдон рацыдысты Урс Туалгомы цӕрджыты комӕй. Уыдон сӕ фыртӕй-фыртмӕ дзургӕ ӕрхӕццӕ кодтой нӕ дугмӕ дӕр. Таурӕгъты арӕх дзырдӕуыд ӕнахуыр ӕнӕзонгӕ стыр цӕрӕнбынӕттыл ӕмӕ йӕ цӕрджытыл. Бирӕты нӕ уырныдта, ӕцӕг уыдысты ӕви нӕ. Фӕлӕ археологион куыстытӕ ацы ран сбӕрӕг кодтой бирӕ цымыдисон факттӕ. Мӕ сын фидгӕ кодтой, фидгӕ. Баххуырстой сӕ ӕфсадӕн мӕ сын мацы бафидай. Мӕ дзы се хцатӕ дӕр дыууӕ дзы ссардтой. Мӕ сӕм дзы балхӕндзынӕ, фӕлӕ сӕ фиды сӕр сӕ дардтой. Бирӕтӕ фӕхуынгӕ кодтой, тынгуымӕг иу ӕрцагъта. Стӕй дзы вӕййы мӕнӕ къобала судзин кӕй хонынц, нӕ булавка с головками. Мӕ йӕ головка йӕ сӕр йӕ вӕййы сырх дурӕй, сердоликовый или гранатовый. Ӕмӕ уый та хуымӕтӕг фед нӕу. Уый та ирон кӕмӕ куывтой, иройнӕгтӕ, Анахита, уый номыл у. Это имени богини Анахиты, это сырх дур. Цвет граната, граната йӕхӕдӕг дӕр это Анахита. Ӕвзӕрӕй дӕр дзы ссардтон. Стӕй ӕвзӕрӕн усы куы райдыдта, фӕстӕдӕр сӕ тых нал уыдис Иранмӕ. Нырон нал фыстой мӕ аздӕхтон дӕр. Гуырдзы та стыхджынимӕ бынӕтты ӕрцахстой гуырдзиаг паддзах, сӕхи бирӕгътӕ ӕрцахстой. Фӕхӕдон дӕр бӕццӕг стӕй нал уыдысты, нал, ничиуал сӕ фӕстӕмӕ фесты. То ли семӕ ацыдысты, то ли фӕстӕмӕ раздӕхтысты искуыдӕм. Арвыкомыл цы хӕдзӕрттӕ Жинвалы, ӕмӕ ссардтой уым дӕр стъалытӕ. Мама ноджы дӕлдӕр Гуры дӕле дӕр ма иу ран ис иу аланты ӕндӕр хуызӕттӕ сты. Куыд къахтой алантӕ, куыд ӕвӕрдтой сӕ марды. Зӕхх-иу скъахтой, афтӕ Мӕнӕ куыд къахынц ахӕм дӕргъмӕ, ахӕм къуыппырдӕм. Раст кӕм фӕз даже ӕрмӕст йемӕ косты цӕгатмӕ дӕр ма уӕлдӕр кӕм цурдӕм скъахтой даргъ ингӕн. Мӕстӕй йӕ хай ноджы бынӕй къахтым райдыдтой. Бынмӕ, бынмӕ, иуырдӕм дӕр ма иннӕрдӕм дӕр, иуырдӕм дӕр, иннӕрдӕм дӕр. Мӕ афтӕ йе сарӕзтой лӕгӕтгонд мидӕгӕй. Йӕ бахизӕг афтӕ йеддӕмӕ нӕ уыди. Фӕлӕ иуырдӕм дӕр къахт, иннӕрдӕм дӕр афтӕ. Афтӕ мӕнӕ айчы ныв куыд у, афтӕ уыдис дӕргъӕццон, тымбылдон тымбыл нӕ. Ӕмӕ мард бахастой ӕмӕ уым нывӕрдтой. Йӕ сӕр галиуырдӕм бахизӕнӕй, къӕхтӕ иннӕрдӕм. Стӕй донӕвӕг мард. А, мӕ афтӕ ӕвӕрдта зӕххыл, ӕвӕрдтой зӕххыл, йӕ бынис дӕр бакодтой, Нӕуӕг мард. А, мард куы бавӕрдтой, бахизӕн къӕйӕсы хӕдтой. Ингӕнмӕ кӕнӕ. Стӕй богдай уӕле ӕнцон къахӕн уыди, зӕхх бакалдтой. Кӕй-иу вӕстинӕгтӕ бахастой иннӕ. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, стӕй нал и бынат. Скӕнын. Ахӕсдзысты иннӕрдӕм та иннӕвӕрдты. Мӕхинырдӕм фӕстаг хатт кӕй бавӕрдтой, уыдон нӕ кӕнӕ сты, иннӕтӕ хӕццӕ сты се стджытӕ. Хай хуыйны катакомба. Мӕм афтӕ кӕсы мӕ. Хай зӕппадз хуындаид, зӕппадз. Уымӕ мӕ зӕппӕдзтӕ куы фӕзындысты, нӕ хасармӕ цыдысты Зӕронд уӕлмӕрды бынаты ном ын рахастой нӕуӕгмӕ, зӕппадзмӕ. Уымӕн мӕ уым куыд ӕвӕрдтой, зӕппадз дӕр афтӕ ӕвӕрдтой. Куы бахӕссӕг галиуырдӕм ӕвӕрд сты. Ӕз дӕр фыццаджы фыццагдӕр нормально чаевой нӕма зыдтон, нӕдӕр йӕ фысты. Ӕз дӕр афтӕ ӕнхъӕлдтон. Уым цы фӕтк и, уым дӕр ахӕм фӕтк. Уым цы мигӕнӕнтӕ, уым дӕр зӕронд зӕппӕдзты. Фӕстагӕтты уыцы рагон зӕппӕдз. Стӕй уыцы катакомбтӕ куы нал уыдысты, йед фӕзындысты уыдон. Уымӕ ма цы катакомба кӕм ис къахӕн, уый зоныс? Скъахӕн ис ӕрмӕстдӕр ӕлӕг зӕххы. Хӕццӕ суглина кӕм. Хам дӕр сӕ бавӕрдта, фӕлӕ мам аг скъах ма дзы катакомба ам. Тыххӕй фыдӕй гыццыл скъахдзӕн хӕрджын уайд уыйыл дӕр дуртӕ у. Уӕддӕр сын кӕм цардысты, куыд цардысты, уый бынтон хорз нӕ зонӕм. Сӕ мигӕнӕнтӕ цардысты. Мӕнӕ дӕлӕ иннӕ палаткӕтӕ кӕм сты, ӕмӕ лагерь уый фӕстӕ. Фаллаг фаллӕрдыгӕй фарстис, стӕй ардӕм рахастой иннӕ. Бирӕ азты къахтон ам. Ӕмӕ-иу йӕ цур ам дӕр скъахтам ӕз. Дурыны цъӕлтӕ, иу бӕрц уыди мингӕйттӕ. Цыма сӕрдӕм хӕлдтой дӕр. Фӕлӕ едысты сӕ хуызтӕ сты Фӕскавказы хуызты хуызӕн. Ӕрмӕст ис иу диссаг. Иу дурын ссардтон. Дурынӕн йӕ фарсыл ис хӕцӕн. Мӕ дынджыр дурмӕ уӕллӕй не ахӕсдзынӕ. Асӕтдзӕн, йӕ хӕцӕн дӕ къухы аззайдзӕни. Дынджыр уӕззау афтӕ ӕсмӕ исты куы кӕнат. Мӕ дурынӕн йӕ хӕцӕн фарсмӕ та ис хуынкъ арӕзт. Ӕрма эткуди фӕлвӕлӕлӕг йодесарсти рӕсугъд афтӕ. Мӕ уӕле мӕ исты куы ныккӕнай, мӕ уӕле куы бабӕттай, уӕз хуынкъ цӕмӕн хъӕуы? Цы арф цӕгъды мӕ, цӕмӕй йӕ тӕф цӕуа уырдыгӕй, куы йӕ ратул-батул кӕ. Цӕгат Кавказда нӕ уыди, куы нӕ уыди, уӕд ӕй цы уыди? Ам сӕ сӕрмӕстыдысты, уӕдон хуызӕн лайк куы ацы дурын Цӕгат Кавказдартӕ ничи ӕрсардта. Баззагӕн ничи ма фӕколкоммӕ имӕ. Мӕ сӕ искуы дӕр фыстой, дӕр ацыдон дӕр ссардзысты сӕхимӕ. Хӕдзӕрттӕ куыд арӕзтой, бынтон бӕрӕг нӕу. Иттӕдзы ссарӕм мӕнӕн цыдӕр басыгъди ахъаззаг хӕцыдис дурыныл ӕндӕр шлак кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Мӕ сӕ нысан сыгъд ӕрцыдысты сыгъд. Мӕ мидӕгӕй стадион дӕр Мӕнӕ гыццыл дӕлдӕр уым та иу хӕдзар бынатгонд ракъахтам ам, цӕхфӕстагъадмӕ къахтон. Мӕ хӕдзар бынаты. Рӕуӕды мард афтӕ фӕрсхуыссы. Бӕдзӕгӕн хӕдзар ныккалди ӕмӕ баззади. Цы аргъӕвджытӕ ссардтой, хайхуызӕт аргъӕвджытӕ мӕ рӕттӕ. Цӕгат Кавказы ис бирӕ, бирӕ рӕтты ис алыхуызӕттӕ. Бынтон хуызӕттӕ, ис уый хуызӕттӕ. Мӕ ноджы нӕ рӕттӕ ис. Ӕмӕ сӕ се взӕгтыл ис дыууӕ хуынчъы. Ӕмӕ ма йын сӕ бынмӕ цӕхгӕр цӕсгом, цӕстытӕ ӕмӕ ком, цӕсгом ӕмӕ цӕстком. Хӕдон сты. Ӕвзӕгтыл иу цалдӕр загъд уыдис ахӕмтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, знаджы кӕй амардтой номыл йӕ сагъд ахӕм бындӕр. Нӕ алкӕуыл дӕр уыди ахӕмтӕ. Ӕмӕ уыдон арӕзтой ӕхсӕзӕм ӕнусы кӕрон Дыууынӕм азты дыууынӕм ӕнусы уырыссаг этнограф кавказиртасӕг Григорий Чурсин уагъта этнографион экспедици Хуссар Ирыстоны, мӕнӕ фыста хистӕр кары цӕрджыты хъуыдытӕ ӕмӕ мысинӕгтӕ. Народные сказания осетин передают, что в Нагорной части нынешней Юго-Осетии до водворения осетин жил неизвестный народ, который осетины называли цартята или царцата. Народ этот занимался земледелием и скотоводством, имел стрелы, луки, кинжалы. Это был народ-богатырь, характеризует их старик Сотиев. В Нагорной части жил известный народ Сарсията, который умел зашивать раненые головы медными пластинами. Этот народ развратился, испортился, а Бог решил погубить его. Хлеб ночью созревал по воле Бога, с наступлением дня снова становился зеленым. Царсиаты пускали в колосья раздвоенные стрелы и таким образом, что сбивали, теми питались. Стрелы скашивали некоторое количество зрелых колосьев, их собирали, растирали в ладонях и тут же съедали. Этого было недостаточно, и люди умирали от голода. Дабы не оставаться непогребенными, стали строить склепы, куда заходили семьями и там умирали. Так поголовно погиб народ Царсиата. Добавляют, что к голоду присоединилась и чума. После их гибели страна опустела и все кругом заросло лесом. Тогда-то с севера на юг переселились осетины. Они погибли каким-то необыкновенным и ужасным образом, поэтому во всем необычном, вызывающем удивление, осетины говорят «чудо царсиатское». В селах Едес и Хев до сих пор показывают захоронение царсиатские холмы. После их гибели страна опустела и все кругом заросло лесом. Тогда-то с севера на юг, вследствие малоземелья, переселились осетины. Иу ахсджиаг ӕмӕ цымыдисон факт бӕстонӕй ӕмбарын кӕны, куыд фесӕфтаиккой ацы бынаты царциатӕ. Иу рӕстӕджы ацы коммӕ цардагурӕг ӕрцыдысты ирон паддзахы фырттӕ сӕ адӕмимӕ. Райстой бар бынӕттон цӕрджытӕй, цӕмӕй ацы ран ӕрцӕрой ӕмӕ иумӕ кӕной сӕ цард. Уыдон нӕма сразы сты, фӕлӕ куыдфӕстагмӕ, афтӕ дызӕрдыг кӕнын райдыдтой, зӕгъгӕ, ӕфсымӕртӕ куы рбынат кӕной, уӕд нын, мыййаг, тӕссаг куы уа. Ӕмӕ сӕ фӕсырдтой сӕ зӕххытӕй. Сӕнӕт Ерыстауты азфыст. Ома афтӕ дзырдӕуы Уыцы рӕстӕг ахӕм рӕстӕг уыди, мӕ Иры паддзахты хсӕн, паддзахты цӕуӕты хсӕн стӕй тох рауади тугкалд тохтӕ. Мӕ, дам, дзы иутӕ фӕтыхджындӕр сты, хистӕртӕ, ӕфсымӕртӕ. Ӕмӕ кӕстӕр фӕсырдтой уырдыгӕй. Хистӕртӕ кӕй нымадтой, мах ӕй зонӕм, уыдон сӕ тыхджындӕртӕ уыдысты саразонтӕ. Ӕмӕ ма дзы уыдис къусӕгонтӕ. Уыдон та уыдысты, ӕгъдаумӕ чи касти, фӕтк чи хъахъхъӕдта, алыхуызон закъӕттӕ. Уыдон ӕмӕ уыдонӕн сӕ бынат бӕрӕг уыди. Саразонтӕ уыдысты тыхджын ӕмӕ сидӕмонтӕ уыдысты хъӕзныг. Афтӕ схъӕзныг сты мӕ сӕм фос йеддӕмӕ ӕфсад дӕр сӕм фӕзынди сӕхимӕ. Мӕ загътой, хардзау сӕм хаст ай цӕмӕ стӕм саразон дӕлбар. Ӕмӕ афтӕ фӕдзурджытӕ райдыдтой сӕ ныхмӕ, цӕмӕй сӕ бынат бацахсой хистӕр Ӕмӕ сын саразонтӕ ныппӕрстой ӕмӕ сӕ фӕсырдтой. Мӕ фӕлыгъдысты, ӕвӕццӕгӕн, ручъы фцӕгыл рхызтысты. Уыцы хызтысты кӕлутта сывӕрцӕгыл. Ам дӕр ӕфтджытӕ ӕрцыдысты мӕ Эды ниллӕудысты ручъы кӕнон сыбай цӕуылнӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ам дӕр эдтӕ цардис. Цӕразгонтӕ Хуссары нӕ зонынц. Ам сӕ эдтӕ хуыдтой Ӕгъуызатӕ. Мӕ уыдон бынӕй Ӕгъуызатӕ сты. Мӕ загъта уым дӕр ом нӕ ныхмӕ уыдысты мӕ мӕ сымах куыд ссыдыстут, уыдон афтӕ ссыдысты. Ссыдысты афтӕ мӕ ам сӕрибар бынат сӕм фӕкастис, адӕм дзы нӕй алыварс, ницы зыны. Фӕлӕ ам ӕрбынат кодтой. Хӕц бынат цӕмӕй у хорз. Ӕцӕгӕй Хуссар Ирыстоны ахӕм бынат нӕй. Мӕнӕ Царциаты ацы циу бынат. Уымӕн мӕ хур фыццаджы фыццаг хӕрдӕм ркӕсы. Мӕ фӕстаг хатт ардӕм хуртынтӕ. Цӕрынӕн уыди кӕд алыварс ӕндӕр донмӕ цӕг дӕрддзӕф уыди донмӕ дӕлӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр абон уый тыххӕй цардысты ам. Уыцы аз фӕстӕгтӕ фысти. Фӕлӕ уыдысты сӕ дӕлбар адӕм дӕсмӕ артисттӕ дзы Сӕ хӕстон тедтӕ чи уыдысты, бинонтӕ уыдысты дӕр. Ма уыдон дӕсмӕ артисттӕ ам дӕр сӕ стӕй куы райдыдтой нымайын дзыхъхъытӕ чи схӕдзӕрттӕй, уыдон ӕмӕ гӕсгӕ сты. Фылдӕр ӕви къаддӕр, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ нымӕцмӕ бахс. Мамдун цалынмӕ хӕдзӕрттӕ амадтой, цалынмӕ ӕндӕры, уӕдмӕ рӕстӕг цыдис. Ӕрмӕст иу бынат асыгъдӕг кӕнынмӕ мӕ цасдӕр бахъуыдыстӕм. Ӕмӕ уыдон та амайгӕ куы бынат расыгъдӕг кӕнын хъӕуы, хӕдзар кӕм амайыс, уый. Сӕм кӕсӕм цы дуртӕм, мӕнӕ кӕрон калдджын хӕдзар бынӕтты бирӕ дуртӕ сты. Уӕд сӕ иуӕрдыгӕй фарс лӕгъзгонд сты. Ма амад не сты, фӕлӕ сӕ уӕддӕр куы асастой дур, уӕд иу лӕгъздӕр фарс къулӕн сарӕзтой. Мӕ систа афтӕ бамадтой. Мӕ бирӕ рӕстӕг сын бахъуыди. Ацы бынӕттон адӕм чи уыдысты, уыдон загътой, уӕд мах сӕ зонӕм, чи стут, уый. Мах уӕ зонӕм. Махимӕ ахӕм лӕггад домдзыстут, куыд паддзахы сӕрӕтеты. Ӕмӕ махӕн нӕ фӕнды. Нӕ, цытӕ дзурут, уагъта, куыд та мӕ схонай, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Хорз цардыс, фӕлӕ кӕсынц ма цы денджыз хӕдзӕртты кодтой. Афтӕ 10 метр дӕргъы ахӕм бынӕтты. Уӕд дон дзӕгъӕл намайынц. Ӕмӕ сӕ хистӕртӕ уыдысты дыууӕйӕ. Ростов, Бабыл ӕмӕ ацы фӕстӕдӕр афтӕ ис мӕ бынӕттон ацы дысӕр калмдом нӕ бахӕрдзӕни. Уыдон куы стыхджын уӕд. Растадысты, растадысты, адӕм ӕрбацыдысты, фӕсырдтой сӕрдыгӕй. Ӕмӕ уырдӕм ӕфтджытыл ахызтысты, Ленингорайы кӕй хуыд, уырдӕм ацыдысты. Уырдӕм ныццыдысты ӕмӕ уым дӕр гыццыл бынат кӕнын дӕр ма уым бынӕттон адӕмтӕ чи царди, уыдон та дыууӕ комы дзы уыди, дыууӕ комы дзы. Дыууӕ комы кӕрӕдзимӕ тох кодтой. Зӕххыты тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, тынг кӕрӕдзи цӕгъдгӕ дӕр кодтой, сӕ мӕсгуытӕ хӕдзӕрттӕ басыгътой дӕр афтӕ. Мӕ дам, иутӕ загътой, кӕмӕн хӕдзар, ӕз не ворсы хӕдзутмӕ, цы хъӕуы сараздзыстӕм. Мӕ цӕгат се ворсы хӕдзыстмӕ. Мӕ сӕ дыууиссӕдзы хӕстон кӕмӕ уыди, хӕйтмордзӕ хӕстонтӕ, мӕ сӕ ирӕнттӕ хонынц. Спецназ кӕй хонынц, афтӕгонд сты, алцӕмӕ дӕр быхсыдтой, амам алцӕмӕ дӕр. Уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, ком фӕтыхджындӕр и. Мӕ загътой цы адӕм, хамыллӕут, мӕнӕ хъахъхъӕнут, мӕнӕ цыдӕриддӕр хъӕуы сараздзыстӕм. Уым дӕр аразын, хӕдзӕрттӕ аразын. Ӕвӕццӕгӕн ахӕм хӕдзӕрттӕ та уым дӕр аразын. Фӕлӕ уым фӕкастӕн, фӕфарстон, никуы зын ахӕм, ӕцӕг нал зынынц нӕ зон. Саперсет хуыйны иу хъӕу Ленингоры. Хӕм ссардтой уӕлмӕрд. Уый стӕй уыд иу цалдӕр 20 азы размӕ. Гуырдзиаг археологтӕ ссардтой ӕмӕ дзы разындис диссаджы мард бавӕрыны хъуыддаг. Еттӕ вӕрдзысты къӕйдурты еттӕ фӕлдзы. Иуӕн дзы разындис йемӕ аргъӕвӕг ӕмӕ аргъӕвӕгыл рӕсугъд гӕрӕнтӕ уыдис ӕвзӕгтимӕ цалдӕр ӕвзаджы ронимӕ ахӕм. Ӕмӕ цӕмӕй у диссаг уый? Раст ахӕм дзы ссардтон ӕз дӕр. Сӕвесеннӕ чизгӕс, ӕвӕццӕгӕн хицӕуттӕ хиздӕр уыдысты. Мӕ аргъӕвӕг чи у, аргъӕвӕг рон едӕн нӕ дардтой мӕнӕ хӕлаф дарын. Ӕдде хӕцӕнгарз ауагъд уыди. Ӕмӕ уыцы аргъӕвӕгмӕ гӕсгӕ бӕрӕг у, цин сын уыди, уый. Ӕмӕ ӕцӕгӕн хӕрмӕ гӕсгӕ мӕнӕ полковник куыд хонынц, афтӕ ахӕм уыдысты. Паддзах нӕ, фӕлӕ хӕстӕгдӕр хӕстон балхон хистӕрӕй. Мӕхӕдон разындысты ам дӕр ӕмӕ ам дӕр. Дыууӕ ӕфсымӕры бӕстон ӕрбынат кодтой Ксандоны былыл, сарӕзтой дзы стыр цӕрӕнбынӕттӕ, фӕлӕ сӕ Урстуалгомы цӕрӕг адӕм кӕй расырдтой сӕ зӕххытӕй, уый зӕрдӕмӕ бахастой, мӕ маст исынмӕ цыдысты уыцы коммӕ, мӕ сын стыр зиӕнттӕ хастой. Дзаттиаты Русланы хъуыдымӕ гӕсгӕ горӕт дӕр уыдон басыгътой. Чи ма дзы уыд, уыдон та фӕлыгъдысты ацы бынӕттӕй. Афтӕ фесӕфтысты Царциатӕ ацы бӕстӕйӕ. Мадоным баззадысты ӕмӕ ӕрдомдтой, домын сӕ нал хъуыди, тыхсӕг къух уыди, загътаиккой, кодтаиккой. Фӕлӕ ма сын ничидӕр загъта, бацамыдта, кӕд та уын тынг кад кӕнын, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут, ӕмӕ брат фидар уа, уӕд дам-иу афтӕ зӕгъут сын. Лӕудзыстӕм, фӕлӕ дам нӕ мардтам нын монастырты нӕй моладзан. Ӕм дам нӕм бауадзут, бавӕрут ома уый цы нысан кӕны? Ӕрмӕст ын тыххӕй бар нӕ уыди, фӕлӕ ма сын закъонӕй дӕр, ӕгъдауӕй дӕр сын бар уыди супс хицауадӕй баззайын. Ӕмӕ сӕ уӕд равзӕрстой комы хицӕуттӕй, комы ӕфсады хицау. Комы ӕфсады хицау гуырдзиагау хуыйны Эрстау. Эристави. Эрставтӕ сӕ равзӕрстой, чи ма дзы уыдис уыдонӕй, ӕмӕ ам райдыдтой цӕрын. Куыд фӕстагмӕ, афтӕ стыр хицӕуттӕ дзы рауади, афтӕ уӕлиау ссыдысты гуырдзы кънйазты хсӕн. Ӕмӕ ахӕм тыхджын уыдысты, ахӕм. Ӕмӕ гуырдзыйы паддзах кӕнут се сиахс хъуамӕ уыдаид, кӕнут сӕ каистӕй, кӕнут скӕсӕн Гуырдзыстоны, нӕ кӕн Гуырдзыстон нӕ уыди уӕд. Ныр ма уыцы мыггагӕй баззади. Фысджытӕ цы Рафаэлевич Тавитеттӕ, уыдон сты. Ӕмӕ йе рдӕмон сӕ чи цӕры, уыдон сӕ чи уыдон сӕ мыггаг куыд фыссынц, Сидамон Эристави афтӕ фыссынц се рдӕм. Иннӕтӕ ам уый фӕстӕ сӕ хӕдзӕрттӕ ма цӕрынӕн баззадаиккой, нӕ баззадаиккой, нӕ зонын. Фӕлӕ дзы чи зоны, рӕстӕгмӕ ӕрцардысты. Фӕлӕ уыдон сӕ хъуыдыйӕ кодтой, адон нӕ расырдтой, ӕмӕ ардӕм-иу фсадмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ пырх кодтой, сӕ фосдӕттӕ-иу сын байстой ӕндӕр. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уыдон басыгътой ацы хӕдзӕрттӕ дӕр стӕй. Фӕлӕ ам цӕрӕнбынат нал уыди, стӕй нӕуӕг чи рцыди, уыдон уыдоны фаллаг фарс сарӕзтой йедтӕ. Хӕдзӕрттӕ ӕрбайдыскӕй хорӕбуйы. Айдоны фаллаг фарс. Уыдон фӕстагдӕр цыдысты. Уыдон цыдысты Куырттатӕй сӕ фылдӕр. Ныртӕккӕ Ленингоры дыууӕ ӕфсымӕры цӕрӕнбынаты ис музей, цыран фенӕн ис алыхуызон цымыдисон экспонаты. Се хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕдон ӕвдисӕн сты ацы бӕстӕйы цымыдисон историйӕн.